Imana ibahezagire shengero. Haleluya. Abari hafi n'abari kure, haleluya. Dukomere amashimeshi Imana yacu. Reka dushimire abaririmbyi beza, iyi team isanzwe idufasha guhimbaza Imana no gutazira Imana. Ndabasabe shengero ry'Imana tubashimire mu kubakomera amashi bace bafata ibibanza byabo. Imana ibahezagire cyane. Murakoze. Ndasubiriye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Abakiri mu nzu y'Imana, Imana ishimwe. Abakinezerewe, Imana ishimwe. Haleluya. Dusubire dukomere Imana yacu amashi menshi cyane. Nagira ngo subire shimire imigwi y'abaririmbyi ihejeje kudufasha guhimbaza Imana muri kino gitondo yose kuva mu gatondo gushika aya masaha. Nagira ngo ndabashimire Uhoraho akomeze kubahezagira cyane. Murabahizi, mukora ibintu vyiza, integuro zanyu mufata sizubusa. Kigira kabiri cy'ijambo ry'Imana gisozera ikorano ryacu ry'uno munsi. Hanyuma kandi mpereze ikaze kubari kumbonesha kure aho bari hose, abari hafi n'abari kure, namwebwe turabahaye kaza ngo mukurikirane ubutumwa bwiza tugiye gusangirira hamwe kuri uno munsi. Ndazi ko turiko dukurikiranwa n'abantu benshi cyane. Nagomba ngo ndabahe ikaze umuntu wese ahari, nimba uri mu cyumba cawe, nimba uri muri bisi, nimba uri ahantu mu kazi, ahantu hose uri, nagira ngo umpe umwanya tuganire ico Imana yashize ku mutima wanje. Nagira rero tuzingurure Bibiliya zacu uyu munsi mu mwanya mutoya dufise, turabe ijambo ry'Imana. Dusoma kwavugishwa n'Imana Yesaya, igitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yesaya, ibice 38. Tuhasome ku murongo waho wa mbere tuhageze ku murongo wa 6. Hanyuma duce dusimba dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice 9 umurongo wa 36 tugeze ku murongo wa 43. Dusome mu izina rya Yesu. Hezekiya yongerwa iyindi myaka yo kubaho. Muri iyo minsi Hezekiya aragwara agera hafi yo gupfa. Bukeye uvugishwa n'Imana Yesaya mwene Amosi aza kuri we, aramubwira ati uku niko Uhoraho agize ngo tunganya ivyo mu rugo rwawe kuko ugira upfe utakigira. Maze Hezekiya ahindukiriza amaso ku gisika asenga Uhoraho ati tegera Uhoraho we, niwibuke ingene nagendera mu vy'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ivyo ubona ko ari vyiza. Hezekiya ararira cyane. Maze ijambo ry'Uhoraho rishika kuri Yesaya riti genda ubarire Hezekiya atuku niko Uhoraho Imana ya sogokuruza Dawidi agize uti ngo yumvise ugusenga kwawe, abonye n'amosozi yawe, utehe ku minsi yawe yongeweko imyaka 15. Uti kandi azokurokorana n'iki gisagara agukure mu maboko y'umwami w'Ashuri. Uti kandi azozigama iki gisagara. Amen. Amen. Dusome ibyakozwe n'intumwa, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 9 duhere ku murongo wa 36 tugeze ku 43. Petero azura Tabita. Kandi Yopa haruvugishwa umuvugishwa yitwa Tabita, risobanurwa ngo Doruka.
uwo mugore yari nyabikorwa vyiza vyinshi n'ubuntu bwinshi yagira. Muri iyo minsi aragwara arapfa. Bamaze kuhagira ikiziga bagira mu nzu yo hejuru, kandi nk'uko i Luda hari hafi y'Yopa, abigishwa bumvise ko Petero yari bamutuma ko abantu babiri bamwinginga bati ntureke kudushikira. Petero arikora ajana nabo. Ashitseyo bamujana mu nzu yo hejuru, abapfakazi bose bahagarara iruhande yiwe bararira, berekana amapfundo n'imitamana Doruka yapfunditse akiri muri bo. Petero arabataramura bose, arapfukama arasenga, maze ahindukirira umuvyimba ati Tabita vyuka. Arakanura, maze abonye Petero aravyuka aricara. Amufata ukuboko aramuhagarika, maze ahamagara abera n'abapfakazi amubaha ari muzima. Bimenyekana i Yopa hose, benshi bizera umwami Yesu, maze amara iminsi myinshi i Yopa kwa Simoni umuhanzi w'insato. Amen. Data, mu izina rya Yesu Kristo, iri jambo ryawe n'ukuri, ijambo ryawe n'ubugingo. Ngira mvugane na bano bantu banteze amatwi, bari hafi n'abari kure. Ndasenga kugira ngo muhemu wawe yigishe kandi avuge ibikwiye n'ibibereye. Urakoze, turakiriye ijambo ryawe rigiye gufasha ubuzima bw'abantu benshi. Icyubahiro kibi cyawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. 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 Abanezerewe, haleluya. Imana ishimwe cyane. Fise uyu munsi ijambo atari rirerire cyane ngomba ko tuganira, rivuga ngo amasengesho n'amosozi vyacu uhoraho aravyishura. Amasengesho n'amosozi yacu uhoraho aravyishura. Hindukira mugenzawe unsubiriremwo iri jambo urimubwire uti amasengesho yawe n'amosozi yawe uhoraho aravyishura. Murakoze, mwikomera amashi. Mwabivuze neza cyane, mwabivuze neza cyane. Dusomye ijambo ry'Imana ryo mu gice ca mbere tubonye mu gitabo c'uwavugishwa n'Imana Yesaya, aho twumvise inkuru nibaza ko dusanzwe tuzi, tutumvise uyu munsi gusa. Ni inkuru iryoshe kumva, aho umuntu agera ku munota wa nyuma wo gupfa, hanyuma agasubirana ubuzima. Iyi nkuru iraryoshe. Twarabuze abacu benshi, twarahambye abacu benshi, kandi ntibagarutse. Iyi nkuru rero iraryoshe kubona uwawe hageze umunsi wo gupfa, hanyuma agaca yongerwa irindi bakwe ryo gusubira kubaho. Iyi nkuru iraryoshe cyane. Igikorwa cyose Imana yakoze cyari gifise impamvu yagikora. Hari harimwo icigwa Imana ibikeneye kwigisha abantu. Sinkekeranya yuko Hezekiya atongewe imyaka yo kubaho kubera we, oya, yongewe imyaka yo kubaho kugira ngo abantu twige, tumenye ko ibidashoboka kubw'abantu ku Mana bishoboka. Hanyuma twige tumenye n'inzira Imana icamwo kugira ngo ikore muri cas special, umwanya ubukomeye cyane. Ni gute Imana ishobora guseruka muri uwo mwanya ngo ikore icyo abantu baba ariko barayisaba? Yarerekanye rero iyi nzira, ndagomba ngo tuyivugane ko tuyumvirize neza. Ariko imbere yuko nduga ku ijambo, ndababwira gakuru numvise ku muvugabutumwa umwe. Umuvugabutumwa umwe yaravuze ijambo ashiramo akantu gatwenza karantwengeje cyane, ngo hari mu gihe cy'intambara amasoro yari karavuga cyane,
abansi bari bateye igisagara. Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma ngo iyo ntambara iraba, ariko mu nyuma irahava irahoshoroka, irahera, imera nk'igiheze mugabo idaheze. Abansi bararyama barinumira, ariko bari ngaho nyene. Hanyuma ngo umugabo umwe muri ico gisagara aca aragwara agera hafi yo gupfa, nk'ibi twumvise bya Hezekiya. Agera ahantu ho gupfa, baravuga bati basi uyu mugabo uguye gwaheze. Baca batora abagabo 4 bamushira ku nderuzo. Inderuzo, abantu bazi inderuzo, turabiganza byanyu turabe. Ni bande bazi inderuzo? Mwe mwavukiye ku mushasha muzi ambirasi. Muzi ambirasi, twebwe tufise iyo twavukiye, turahazi, twe twakuze tubibona, aho abagabo 4 baterura ikintu bita inderuzo, bagaterura umuntu w'umugabo bamujanye kwa muganga canke se ku maziko. Inderuzo barayimutegera yurirako, baramwikorera, baramujana aremvye uwo gupfa. Iyi nkuru muyumvirize gose. Hanyuma ngo bariko baragenda berekeza gushika ku ivuriro, aho bagiye kuvurira, ahagiye kuvurirwa uyu mugwayi, ngo babansi baca barasubira baratera ico gisagara, batangura kurasa ibikoho binini binini. Murumva nyene y'umwasi yateye ibica biba. Muri uwo mwanya ikintu catangaje abo bagabo 4 ngo nuko wa mugabo yari kuri ya nderuzo, bamuteruye ko baragenda bamujana ku ivuriro. Iyi nkuru ivuga ngo uyu mugabo yarasimvye ayivako. Murumva ko yari ku mfiro, yarasimvye ayivako yikubita hasi. Yikubise hasi, sinzi ko ari ubugwayi n'ibindi, babantu bari bamuteruye bati basi arumvise inkoho none aripfishije. Baca bariruka, umwe yirutse gutya, uwundi yiruka gutya, uwundi yiruka gutya. Murabizi ko mu ntambara nta muntu ajana na mugenzi we. Basiga wewe ari hasi ngaho nyene, kuko yaravuye hejuru yikubita hasi. Mugabo nango ageze hasi, reka no kuri yangwara ntiyamenye yigiye. Yaciye ava hariruka. Ikintu cyatangaje ba bagabo bari bamuteruye, bageze muhira basanga wa mugabo yabatanzeyo, basanga ni yari. Ngo baca barundi bati none wewe ko twagutwaye uri ndembe igeze gupfa, ko batwabonye wikubise hasi nk'umuntu ahwereye, wageze hano gute? Ati nta muntu apfa kabiri nakize. Tinakari nari napfuye, mwashaka mpfe kabiri. Imana idufashe cyane. Imana idufashe cyane. Mbega iyi nkuru itubwira iki? Uyu mugabo yararemvye kandi ni kwari kwigwaza. Mugabo hari ikindi kintu cabaye cyaciye gituma akira. Atarakira ingwara yose ntiyashoboye kumenya igiye. Acariruka, abamubonye bamuterura ku nderuzo, abandi bakamubona aje ariruka, biyumvire bati uyu muganga ni special kabisa. Umuganga avuye umugabo arakomeye, amuvuye mu isagoni bagataha yiruka. Ariko siko byari bigenze. Imana idufashe gose. Nariko ndavuga ku byerekeye urupfu rwa Hezekiya. Hezekiya Imana yamutumiye ko Yesaya uvugishwa n'Imana. Ndakunda abantu bavugishwa n'Imana. Iyo ari abantu ba vrai bavugishwa iby'ukuri, ndakunda abantu bavugishwa n'Imana. Yesaya yabwiwe n'Imana gushira message Hezekiya ati irukanga, genda utange message, genda umubwire yuko yotunganya ivyo mu rugo rwiwe, kubera ko umunsi we wo gupfa urageze. Iyi message irabishe. Iyi message irabishe cyane. Yarageze hafi yo gupfa, aca yumva iyi message ageze hafi yo gupfa. Kumbura umuntu yagwaye aguma yizeye ngo nzokira, ariko we yaciye yumva umuvugishwa kandi yemewe cyane, azwi muri ico gihugu ko ari umuvugishwa w'Imana by'ukuri. Amuzanira ubutumwa, aramubwira ngo tunganya ivyo mu rugo rwawe kuko utagikira ukundi.
igihe cyawe cyo gupfa kirageze. Barizo uwo mwicaranye ati message nk'iyo wumva wo yakira gute? Sha hariho message zibishe, hariho message zibishe, hariho ubutumwa bubishe umuntu adakwiye kumviriza mu matwi. Ibaza umuntu akuzaniye ubutumwa nk'ubwo bw'uko ugomba upfe, burabishe, burabishe kwakira, burabishe kumviriza. Si ubwo gusa, hari ubutumwa bwinshi bubishe mu matwi y'abantu usanga bubishe kumviriza. Hari n'ubundi wakira ati amen amen amen, hari n'ubundi wumva ati ukumva umutima urazi. Ubutumwa bwose rero ntiburyoshe kumviriza, bivana n'icyo bwerekeye kuvuga. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Hezekiya yabwiwe ngo tunganya ivyo mu rugo rwawe kuko ugira upfe. Reka mvuge gatoya umusiguzi wa mbere yavuze ku by'urugo. Kubera iki Imana yabwiye Hezekiya gutunganya ivyo mu rugo rwiwe? Munyemerere hano hantu ndahavuga ko akantu gatoya. Imana yabwiye Hezekiya gutunganya ivyo mu rugo rwiwe. Kubera ko Imana itamubwiye gutunganya ivyiwe bwite. Aha munyumvirize gose kuko ngenda havuge ko ikintu gikomeye. Urugo ni ikintu kidasanzwe Imana yashizeho nk'umugisha, n'umugisha ukomeye. Nico gituma Imana iciyumvira gushiraho umuntu wa mbere bita Adamu. Umuntu wa mbere umuvyeyi wacu yadutanguriye, ubwo nyene yacibona ko bikenewe ko imuha umufasha kugira ngo rube urugo rwuzuye, habeho kuzuzanya. Urugo rero si ikintu gisanzwe. Umutima w'Imana uri mu rugo, urakurikirana, uraswiva, uraraba ingene ivy'urugo bimeze. Niyo mpamvu imbere yuko Hezekiya agomba gupfa, Imana yavuze ngo ivyo mu rugo rwawe ubitunganye kubera ugomba upfe. Abantu bose bariko baranyumviriza, abari hano n'abari kumbonesha kure, kugira ngo mumenye ko urugo ari ikintu special Imana yatanze mu bantu bari mu isi, kugira ngo habemwo kuzuzanya n'umunezero wuzuye hagati y'umupapa, umumama n'abana. Iyo habuze umunezero mu rugo, iyo habuze ibitwenge mu rugo, iyo habuze ibyankenerwa mu rugo, nukuvuga ngo haba hamaze kwinjira umwasi. Kubera umwasi arazi yuko umutima w'Imana, icifuzo c'Imana nuko mu rugo hama hariho amahoro. Narigeze kubwira umuntu umwe, namwebwira ijambo nari babwire, namubwiye nti muhava muca mubabara muvuga muti kumba akunda urugo gusumba ishengero. Turumva rero akunda urugo gusumba ishengero. Narigeze kubwira umuntu umwe ati hako nobona intambara yo mu rugo iwanje, nobona intambara yo mu rusengero. Kubera mu rugo ndahama imisi yose. Urazi intambara yo mu rugo, urazi ahantu wirigwa, ahantu urara, umwanya wose uraho. Bibaza rero iyo ntambara ingene woyigwana yo mu rugo. Mugabo mu rusengero ndahaza kwa Mungu. Iyo ntambara izonkubita ku munsi w'Imana, ariko iyo mu rugo izonkubitere ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu. Urumva iyo ntambara irakaze. Hako nobona intambara yo mu rugo, nobona iyo mu rusengero. Kubera mu rusengero hoho nta muntu agwana. Ishengero ni rya Kristo, ishengero ni rya Kristo. Intambara ibaye mu rusengero nta muntu agwana, kubera uyu muryango n'uwa Kristo. Kristo acahaguruka kwigwanira iyo ntambara. Mugabo mu rugo iwanje ni jewe ntegerezwa kugwana iyo ntambara yo mu rugo, ni jewe nyene jewe. Ariko iri shengero ni Kristo niwe aza kugwana intambara yaryo, kuko ngo ishengero ni umugeni wa Kristo, niwe mutwe w'ishengero. Abanyefeso 5 ayo majambo harabivuga. Kristo niwe mutwe w'ishengero.
igihe ishengero ritameze neza, igihe ishengero rifite ibibazo, umuntu aza guhagarara kurwanya urugamba rwo mu isengero ni umugabo w'iryo shengero. Uwo nawe ninde? Ni Kristo. Icyate cya mbere cy'Abikorino 11 umurongo wa mbere havuga ngo mbafuhira ifuhe mu buryo bw'Imana. Uyu ari Paulo abwira Abikorino ngo ndabafitiye ifuhe, ngo ifuhe mfise ngo nuko nipfuza kubashingira umugabo umwe ari wa Kristo Yesu. Amen. Umugabo w'iri shengero ni Kristo Yesu. Uwo niwe aragwana urugamba rw'iri shengero. Ikibazo cyose cyoba hano si jewe nzokigwana, ni mwene uyu mugeni. Uyu mugeni rafise mwene aho ninde agwana iyo ntambara? N'umugabo. Ni mwene umugeni, ni kuvuga n'umukwe urabone Kristo. Ariko mu rugi wanje nije nzogwana urugamba. Hakore no bari intambara yo mu rugo, no bari yo mu ruseko, ko mu ruseko je nzoyigwana, izogwana mwene ishengero. Ariko mu rugo nije nzoyigwana. Ko je ndi umutwe w'urugo, Yesu nawe n'umutwe w'ishengero. Nico nashatse kuganiriza uwo muntu. Nawe nagomba gushiremo iyi mpemu. Nagomba gushiremo iyi mpemu uyu munsi. Ninde Imana yabwiye Hezekiya ngo tunganye ibyo mu rugo rwawe. Nagira mbira abagabo muri hano, abakenyezi muri hano, mutunganye ibyo mu rugo rwanyu. Imana ishimwe cyane. Aho sinkuyemwe abana n'abana murimwo, hari abana basesereza abavyeyi, hari abana basesereza. Kandi ijambo rivuga ngo ubahe so na nyoko kugira ngo uzurambere mu gihugu je uhoraho Imana yawe nzogirane, nzoguha. Umwana yipfuza kuramba nuwubaha se na nyina. Umwana tubaha se na nyina ntashobora kuramba, biri mu gikorwa n'itegeko Imana yavuze. Ubahe so na nyoko kugira ngo uze urambire mu gihugu je uhoraho Imana yawe nzoguha. Abantu batubaha ntibaramba, ntibaramba abantu batubaha. Ku murongo wa gatatu twumvise ijambo rikomeye. Hezekiya yumvise ubu butumwa. Uyu mutima niwe nagomba kutwakira uyu munsi. Yumvise ubu butumwa yakoze iki? Bibiliya yavuze ngo yaciye ahindukiriza amaso ku rusika. Yaciye ahindukiriza amaso ku rusika atangura gusenga. Yasenze gute? Yasenze ati data uranzi, nama ngendera imbere yawe, nkora mu bugororotsi, ibyo nkora byose urabizi, sinigeze ndakuvako, sinigeze ndaguheba, nagumanye nawe. Ibuka Mana. Hezekiya yasenze isengesho ryo kwibutsa Imana urugendo bagiranye nayo. Imana ihabwa icyubahiro. Ndabwira umuntu wese ariko aranyumviriza ngo nuruhe rugendo uri kuragirana n'Imana uzoshobora kwibutsa Imana mu gihe cy'ibibazo. Aha harakomeye, agomba ko umuntu wese ahumviriza. Hezekiya yabwiye Imana ngo yerekanye urugendo, ingene yagororotse, ingene yasenze Imana, ingene yagumanye nayo mu bihe byo kubaho kwiwe. Nawe yari kumubwira ati wewe wabaye umugenzi wanje kuva kera, twama tugenda. Umva niho yari kuvuga amajambo nkayo ngo ahindukiriza amaso ku gisika, arasenga kandi ararira. Arasenga kandi ararira. Yakoze ibintu bibiri, gusenga no kurira. Yarababaye cyane, abwira Imana ati raba itegereze. Asenga Imana. Mwene data unyumviriza, urugendo rwawe hamwe n'Imana rumeze gute? Niki uyu munsi ufise cyo kwibutsa Imana? Niki uyu munsi ufise cyo kwibutsa Imana mu gihe cy'ibibazo? Urugendo rwawe rumeze gute hamwe n'Imana yawe? Ugendana n'Imana gute? Kuva Imana iguhamagara ngo uyibere umwana nawe ukavyiyemeza, uyu munsi ugendana n'Imana gute? Ndabwira umuntu wese ariko arankurikirana ngo yibaze ubu nyene uyu munsi ubu woshikirwa n'ikibazo nk'iki cya Hezekiya. Shira ku murongo utondeshe, utangure wiyumvire icyo woca wibutsa Imana.
Hezekiya ko yarose ico yibutsa Imana, wowe nawe uyu munsi woyibutsa iki igihe vyo gushikira? Ivyashikiye Hezekiya uyu munsi vyo kubako, wewe woca wibutsa iki Imana? Ni wibaza mu mutima wawe, kandi inyishu ni uza kuyiha, ntuza kuyiha jewe. Ijambo twasoma vyakozwe n'intumwa, twabonye Petero nawe yakoze igikorwa nk'ico ku mutamakazi yitwa Tabita canke Doruka. Kubera iki? Yibereye mu ivugabutumwa, yibereye ahantu atazi biriko birabiyopa, atazi ikibazo gihari. Yagiye yumva intumwa imuhamagara ati, Petero ntutebe nyaruka. Petero ati, abantu bandonderera ibiki? Hariho umuntu umwe w'ikimazi yari yabavuyemo, hariho umuntu umwe ngirakamaro mu gisagara yari yabavuyemo. Umuntu wese yifuza kurangiza neza, umuntu wese yifuza kurangiza neza, nuko yisuzuma akaraba, mbega nzosiga iki mu rugo, mu gisagara, mu ishengero, mu gihugu? Nzohasiga izina irihe? Uko niko kurangiza neza ku muntu. Igatazina usize imyaka wamaze mu isi, wari kurishinira uyayata, ntiwigeze umenya misiyo yawe watumwe mu isi. Kubera Imana igihe yaturema, umuntu wese yamuhaye igikorwa. Umuntu wese afise igikorwa yatumwe. Igikorwa Imana yantumye, wowe si cyo yagutumye. Ufise gwawe, nanje mfise gwanje. Imana yiguma ikurikirana iraba ko misiyo yawe uriko urayikorerako. Igihe urangije isi, urangije urugendo ukava mu isi, utigeza uba icyo wategerezwa kuba, nirihe jambo uzobwira Imana? Umuntu wese azotanga raporo. Umuntu wese azotanga raporo. Ntiwibaze ko bisanzwe. Umuntu wese imbere y'Imana azotanga raporo. Urakeneye kuba umuntu abantu bakeneye. Haleluya. Tuba abantu bakenewe. Hari abana mu mashure umwigisha atamubonye ataryoherwa, ati naka ko ntamubona. Urakwiye kuba umwana umwigisha wawe akeneye. Iyo abonye ko utatonze mu ishure bimubabaza, ati icoma naka byagenze gute, akakumenya ko utatonze. Tuba abantu bakenewe. Birakwiye ko no mu gisagara tuba abantu bakenewe, kubera ibyo dukora bituma badukenera. Tuba abantu b'ikimazi mu muryango, tuba abantu bakenewe. Tudahari bigaragare yuko umuryango wari udukeneye. Tuba abantu tugenda umuryango ngo arakabona agiye, wari ngaha ntituryama, induru gusa, ibi ngo ubu turatekanye ko adahari. Nube umuntu akenewe mu kibanza cyose, nube umuntu akenewe ahantu hose. Bene data, nimutaba abantu bakenewe mu bibanza byanyu, ikibazo kizoba cinjiye. Ikibazo kizoba cinjiye. Tuba abantu bakenewe aho turi hose. Yesaya acaragaruka, Imana iramubwira ngo hari ikintu mbonye, ndahinduye icyo nari nateguye. Ndahinduye icyo nari nateguye. Hano hantu harakora ku mutima wanje. Umva, oya munyumvirize neza. Imana yatangaje ko igihe cyo gupfa kigeze, kandi Imana ntizayihenda. Ikintu cyose ikoze cyangwa ivuze nta kwihenda kubamo. Iratangaje ngo harageze. Amasengesho n'amosozi ya Hezekiya aratusha, arakora ku mutima w'Imana. Imana iriyumvira iti, iyi ngingo nafashe ngomba ndayihindure, iyi ngingo ngomba ndayireke. Imana ihabwa icubahiro.
jewe sinibaza ko na perezida wa repubulika, sinibaza ko yafashe ingingo kugira ngo ayihagarike, sinibaza ko byokoroha, sinibaza ko ari umuntu wari wese yoza kuvuga ngo hindura iki kintu ngo bikunde. Ibyo sindavyibaza. Na wewe hari abagabo hano iyo bafashe ingingo mu miryango hariya mu ngo biragoye guhinduka. Cyuba je navuze ndi serugo, ndi serugo mvuze navuze ibintu bigenda uko nabivuze. Muri hano mudahindura ibyo mwavuze. Hari n'abakenyezi bameze uko bavuze baba bavuze, naho umugabo mwinginga ati madame sheri oya hindura iyi ngingo uyihindure. Jewe navuze ndi mama naka navuze. Hari abantu badakugwa kwijambo. Hari n'abaririmbyi bari hano shefu wakora ari obwati tonda gutya akasha tonda gutya ni murabi imbere teraba gutya ati yewe ibintu uri kuragira sivyo ngo nukunyene ngo cyangwa nukunyene ndabibona. Hari abantu bakoza canke bavuze baba bahejeje badakeneye impanuro yo ku ruhande. Munyumvirize neza, tuba abantu bumviriza kandi bumvira, twumvirize kandi twumvire. Ni Imana yaturemye yonyene, Imana yaturemye. Umva, Imana yaturemye irumvirije yumva Hezekiya ariko arasenga atakamba ahindukiriye ku ruhome rw'inzu, arasenga ararira amosozi menshi, arabwira Imana ati Mana raba ingene nagendanye nawe imyaka myinshi, nyemerera Mwami. Imana iramwumviriza ati naho ndi Imana ndengeye byose, naho byose ndabishoboye. Iri sengesho sindi bubwirengagize, sindi bugirengagize. Icami Imana nirengagize isengesho ryawe. Haleluya. Icama tugasenga amasengesho atuma Imana itayirengagiza. Imana yayumviriza toya. Aha nari nacecetse mugabo ubu ngira mvuge kubera isengesho ryacu. Haleluya. Haleluya. Icondo twagira amasengesho benaya anyiganza Imana, Imana ikavuga toya iki ndagihinduye. Kubera isengesho ryanaka ndahinduye, ndabikoze uko bisabye, ndamukoreye ibyo nsabye natari ko byari bitegekanijwe ariko ndabikoze. Haleluya. Icoma tukaba abantu duhindura tugasenga Imana ikadukora ibyo twayisenze. Bizogenda gute? Nigezoba dusenze amasengesho atarimo ikinyoma, tubwira Imana ibyo twakoze, tubati Imana ni wibuke, ibuka ibyo nakoze. Wakoze bingahe? Wakoze binganiki wo kwibutsa iki Imana? Ubu nyene woshikirwa n'ivyashike Hezekiya wocubwira iki Imana? Ni wibaze uyu mwanya nuwo tugomba kurangiza. Ndagomba ngo umuntu wese mu mutima yiyumvire yibaze ati mbega ibyabaye kuri Hezekiya nanje vyombako noca nibutsa iki Imana? Noca nibutsa iki Imana? Imana itugiriye neza, amasengesho twayibwiye iyakorana n'ibindi byose by'inyongera tutari twavuze. Bibiliya yavuze ngo uhoraho yaciye avuga ngo genda umubwire ko ndamwongeye imyaka 10 n'ingahe 15 yo kubaho. Ati kandi nciye ndamurokorana n'igisagara ciwe. Haleluya. Haleluya. Ndamurokoranye n'igisagara. Igisagara nticari mu byo yasengeye, igisagara nticari mu byo yasengeye, yari isengeye wenyene. Mugabo Imana mu kwishura isengesho ryiwe ica irokora n'ico gisagara cyose igikiza amaboko ya Ashuri. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Iyo dusenze mu bugombe bw'Imana, Imana ikora ibyo twayisabye igashira ko n'ibintu tutayibariye. Amen. Amen. Imana iduha ibyo twayisabye ikaduha n'ibintu tutagizene tutayisabye, kuko yo irabizi, irazi ibyo dukeneye. Imana ihabwa icyubahiro. Niki ufise wo kwibutsa Imana? Wakoze iki?
n'ibiki uriko urakora, uriko urafasha iki umuryango wawe, uriko urafasha iki ikibano, uriko urafasha iki ishengero. Nibihe bintu woshira mu madetayi ukavuga ati iki ndakibona, niki ndakibona, niki ndakibona, niki ndakibona. Umunsi noshikirwa n'ikibazo nk'icya Hezekiya, noca nerekana iki, nkerekana niki, nkerekana niki, nkerekana niki. Ufise bingahe? Bariza mugenzi wawe ati ufise bingahe? Iryo nibanga jiwe ndazi nta gitira aza kuvuga. Hari n'igihe atani ivyo yibuka. Ufise bingahe wo presenta imbere y'Imana? Nk'ubu nyene woshikirwa n'ivyashikiye Hezekiya. Ko wewe yabirose ibyavuga, wewe wovuga iki? Wovuga iki? Reka tubibe imbuto kugira ngo tuze turonke icyo tuzobwira Imana. Reka tugende mu bugororotsi tuba abanyakuri turonke icyo tuzobwira Imana. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Ariko nibaza ko Hezekiya yaryohewe imyaka 15 y'inyongera. Yararyohewe gose, yaciye akunda Imana cyane, yaciye yumva nyene ku bintu byose ari byiza. Mugabo hariho n'abandi bantu Imana ibongeye iminsi yo kubaho boce baparangana gose. Nari mvuye ka gatongo kanje nari ndagasigiye umugore n'abana, ati ko ngarutse rero, ubu ko ngarutse nshandakadandaza ndayarye imyaka 15 izohera n'akamazi amahera yose. Hari abantu baca bafata amadesizi atariyo. Mugabo ndakunda ingene Hezekiya byifashemo, kandi n'Imana yari yamaze kubona ko imbere yiwe hazoba ari heza. Yari yasezeranye cyo gukora, nanje nundokora icoma Imana ikaturokora, hama tukaca tubanenya twiyubura mu nkomezisha. Naravuze hano umunsi umwe nti birababaje umuntu gutangura ari hejuru gose akarangiza ari hasi cyane. Sinzi ko mwibuka umunsi navuze iri jambo, navuze ngo abantu bahiganwa mwihiganwa, sindigera mbona umuntu akomerwa amashi agitangura ihiganwa, mugabo akomerwa amashi iyo yarangije iki ihiganwa. Iri jambo nagigije hano nibaza ko murizi. Nama muri abantu ijana muga muhire tonda mwiruke. Mu ntango nta mashahari yo gutangura, nta mashahari, oya nta n'amashimwe ahari. Mugabo amashi n'amashimwe ni mugihe muzoba mugarutse, babandi bariko baratsinda ihiganwa, umwe wa mbere umwe wa kabiri baca baya amashi induru nyinshi babasanganira. Kubera iki? Ku munota wa nyuma. Ishengero rya Kristo ritangura rikora likagenda buhoro buhoro, yondo. Umuririmbyi yabivuyemo, usenga yabivuyemo, umukozi w'Imana yabivuyemo, umugabo yarabivuyemo, umukenyezi yarabivuyemo. Bukebuke ukiyumvira none umuntu ava hejuru amanuka cyangwa ava hasi aduga. Dufise ico kibazo. Uko buca uko bwira twari dukwiye kubandanya dukura mu mpemu, dukura mu gukorera Imana, tuzamuka dukora ibikomeye, twuzuzwa duhindurwa rwose gusumba akahise kacu. Birababaje ko mu kahise twari abantu bazima, ariko uno munsi abantu benshi basubiye inyuma. Wewe uri kurankurikirana ngo murakubwire iri jambo, nimba watanguye neza uzusozere neza. Niba watanguranye akariro mu mpemu kagumamwe ahubwo ukaze cyane igicaniro cawe, ahubwo ubandaye gusumba uko watanguye. Ico mukagira akariro gasumba intango yawe, kuko ijambo ry'Imana ngo intango yawe yari nto ariko isozera ryawe rizoba rinini. Si byiza gutangura cyane ugasozera buhoro. Tangura buhoro usozere cyane. Ico ni cyo Imana duhamagarira gukora. Imana ibahezagire cyane, Imana ibahezagire cyane. Ariko ndabwira umuntu wese ariko aranyumviriza, ndamuhamagarira kwibaza mu mutima wiwe, mbega wowe ufise ikibazo uri kurasengera, uri kusenga gute? Hari ikibazo cyagushikiye, ushaka kuba ufise ikibazo nk'icya Hezekiya, mugabo urafise ikibazo uri kurasengera, uri kugisengera gute? Ni iki ubwira Imana? Uri ko wibutsa Imana iki? Mu isengesho rya Hezekiya harimwo amarira,
harimo amaborogo. Ariyo mpamvu rero turiga ijambo rivuga ngo amasengesho n'amosozi byacu uhoraho aravyishura. Amasengesho avanze n'amosozi yacu uhoraho aravyishura. Imana ihabwa icubahiro. Mbega ni gute uri kurasenga? Uri kusenga gute? Ni kihe kibazo uriko uraririra? Amosozi yakorotse kubw'ikibazo kanaka. Ni kihe kibazo uri kurereka Imana? Nagomba nagufasha gusenga kubw'ico kibazo. Birashoboka ko hari impamvu kanaka, birashoboka ko ufite ikintu kanaka kigutunuje, kikubujije amahoro. Nagomba nagufasha gusenga kubw'ico kibazo cyawe. Twumvise ko Imana yashoboye kumviriza isengesho rya Hezekiya n'amosozi yiwe, Imana igahindura integuro yari yafashe. Nagomba ngo natwe mu isengesho tugiye gusenga uhoraho atugirire neza. Ibyo wari witeze bitari byo uhoraho abihindure mu izina rya Yesu. Hoba hari amatangazo wumvise, hari abantu bakubwiye, hari ibyo wumvise byinshi. Ndagomba dusenge isengesho rituma ibyavuzwe n'abana b'abantu byose bihinduka. Ndagomba ngo uhoraho aduhindurire ku buryo umuntu wese ashobora kuba no kongerwa akandi karyo ko gushirwa hejuru cyane, kubera Imana yacu irumva amasengesho. Imana yacu irumva ugutakamba. Rero nagira ntera intege umuntu ariko aranyumviriza, imbere yuko dusenga ntucike intege, gumako gumusenga. Nimba Imana yarakijije umuntu yarageze igihe cyo gupfa ikamwongera iminsi yo kubaho imyaka 15, nawe w'Imana iracari hafi yawe. Imana izogirira neza ubuzima bwawe. Reka kwiganyira, reka gufatira ku byo ubona, reka gufatira ku majambo wabwiwe. Imana yashobora kuhindura ibintu byose ubona imengo byaramaze kuba, ariko hakaba ibindi bintu bishasha mu buzima bwawe, ibintu bishasha ku muryango wawe. Imana rero niyo yumva ugusenga, yumva amaborogo yacu. Yari karasenga igihe ciwe cyo gupfa cyari kigeze. Sinzi ahantu nawe ugeze, ushaka kuba hageze ahantu ku munota wa nyuma uvuga ngo vyase ntacyo nkishobora gukora, nta yindi ngingo mfise. Ariko nimba wizeranye nanje uyu munsi nagomba dusengana Imana. Mbega hari abantu ngaha bipfuza ko dusengana Imana? Hari mwifuza ko dusengera hamwe? Turabiganza byanyu. Nkeneye abantu bipfuza ko dusengera hamwe. Imana ibahezagire. Imana ibahezagire. Nagomba dukomera amashi Imana yacu. Dukoma amashi duhaguruka, dukoma amashi duhaguruka. Wango duce dusengera hamwe. Uruwo kwizegwa, uruwo kwizegwa, buri musi buri saha, uruwo kwizegwa, uruwo Yesu, oh uruwo kwizerwa buri munsi buri saha
uruwo kwizerwa, wabazuye Tabita akaba muzima. Abapfakazi bari mu marira, abapfakazi bari bagowe, baca batangura kwerekana amapfundo y'impuzu yabajishiye. Uruwo kwizerwa watumye umukozi wawe Petero avuga ijambo rimwe gusa, dore ukaba muzima. Uruwo kwizerwa data, uruwo kwizerwa data, uruwo kwizerwa wongeye Hezekiya imyaka 15 yo kubaho. Igihe ciwe cyo gupfa cyari kigeze, ariko ucumwongera imyaka 15 yo kubaho. Ninde atokwizera? Ninde atovuga izina ryawe? Glory be to Jesus, glory be to Jesus. Ntawe utokwizera icyubahiro ni icyawe Kristo. Ntawe utovuga ubwiza bwawe, ntawe utovuga urukundo rwawe. Manderere bosereba, ntawe utovuga igitangaza cyawe. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza. Uhoraho tabara abantu bawe. Ndumva ijwi ry'Imana rigendagenda muri kino kibanza. Yacu nihinduka, Imana ikora ibikomeye, Imana ikora ibitangaza, Imana izura abapfuye bakaba bazima. Imana yacu ni nziza. Ese ninde yanyemera ngo tuyikomere amashyi menshi iyo Mana? Ninde yanyemera ngo tuyikomere amashyi menshi iyo Mana? Iyo Mana niyo gushima, iyo Mana niyo gukomerwa amashyi, iyo Mana niyo amashimwe. Haleluya. Manderere boseke yabasa, lebeserere bosaya. Glory be to Jesus, glory be to Jesus, glory be to Jesus. Icyubahiro ni icyawe Yesu. Uwo kwizerwa, bere amashimwe, bere amashimwe, ubere icyubahiro mwami. Haleluya. Urakoze mwami, urakoze mwami, urakoze mwami. Hari umuntu hari hano yari yihebye, yari yamaze kwiheba, abona ko atanzira afise, abona ko atayindi ngingo asigaranye. Yari abona yuko igihe ciwe kigeze, cyuko ibyiwe birangiriye hano. Nagomba ndaguha itangazo rivuye mu ijuru. Ndakubwira ko uwo yakwitwararitse gusumba uko wari wibaza. Uwo yarahinduye amateka yawe kandi yaguciriye inzira. Ibyawe birahindutse, uko byari biri siko bigumye, ariko uwo yarabihinduye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory be to Jesus. Haleluya, haleluya. Sante Yesu, uri mwiza, ntawe uhwanye nawe. Ndabona uhora hari kagirira neza abantu biwe, uhora hari karatabara abantu. Hari abantu bariko baramurikirana, uhora hari karagirira neza. Hari umuntu yizeranye natwe muri iri jambo atari muri kino kibanza, ariko mbona uhora habahoye ubuzima bwiwe. Mbona bahoye ubuzima bwiwe. Hari umukenyezi yari yamaze gutekera impuzu, yateguye kwahukana, ntabwo ari muri kino kibanza, ari mu bantu bariko baradukurikirana. Yari yamaze gutegura no gusezera umuryango ko agiye kwahukana. Mbonye uhoraho amuhaye igaruka ridasanzwe ryo kugarukana umunezero mu rugo rwiwe, kandi cyagomba kumwirukanisha kirakubaho mu izina rya Yesu. Mukenyezi, tekana, tekana, kuko woraguhaye urugo rushasha rutandukanye n'urugo wari usanzwe wubatse. Amen. Haleluya. Uko wari usanzwe uzi urugo siko rumeze. Wabona imengo uri mu rugo rw'umubabaro, ariko uhora hashize umunezero mu rugo rwawe. Tekereza, kuko igihe cyo guhezagirwa no kugirirwa neza kirageze. Kubwo wizeranye natwe urakugiriye neza. Haleluya, haleluya. Urakoze mwana, turagushimiye cyane, turaguhimbaza kubw'ijambo ryawe, turagutaziriye gose, uri mwiza. Ntawe uhanye nawe mwana. Reka icyubahiro kibe ku muntu wese ari hano cyawe, ko wavuze ngo uzunyubaha nanje nzomwubahisha. Ubahisha abantu bawe bari mu gakengegwe, bari ahantu mu gatengo. Yavuze ngo ububahishe kuva ino saha, ubagirire neza ko bakubashe, nawe nububahe mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, icyubahiro ni icyawe, turagukengurukiye kandi turaguhaye icyubahiro. Reka tugushimire, amashyi n'impundu nyinshi ku mwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Imana ibahezagire, Imana ibahezagire, Imana ibahezagire, Imana ibahezagire. Uhoraho abane namwe, akoze igikorwa kidasanzwe ku buzima bwanyu. Reka umuntu wese yidegenze mu mwami Yesu Kristo. Hariho impinduka uhora atanze ku buzima bwawe. Kuva uyu munsi utangure kumva ko ari igikorwa gishasha Imana ikoze, kuko nabonye uhora hagendagenda mu buzima bwawe kandi ahindura amateka. Imana ibaha umugisha cyane, Imana ibaha umugisha. Amen, amen.